Blaen. William Simmons. Sam Litchfield ar draws. Beaumont. Tuag at y canol. Ac mae yna Liam Walsh i mewn i rwyd ei hun. Y bel ar draws. William Uchafbwyntiau ar y postyn pella. 5 munud o'r gêm wedi chwarae ar Fflint sy'n mynd ar y blaen. Fflint 1, Aberystwyth 0. Turner. Chwilio. O, dyna chi gyffyrddiad gan John Owen, ond gwaith anhygol ar y llinell gan Brandon Diaw. Gyffyrddiad gwych gan John Owen i greu'r cyfle, ond Brandon Diaw yn y fan ar lle i glirio i'r Fflint. Stevens. Cymryd sy'n isal. Tuag at o Cera Simmons, ac mae Cera Simmons wedi dyblu mantais y Fflint. Ac mae Cera Simmons wedi sgorio ei 5ed gôl o'r tymor. Arneson. Tuag at y postyn agosaf, wel, tuag at canol y gol i ddeu gwir, ac Harry Allen gorbod ar flaenau draed ag yn effro i twtsiad honna dros y traws. Walsh. Simmons at Uchafbwyntiau. Pas da gan Uchafbwyntiau allan at Tyler Garrett. Garrett chwilio am Zach Clark. A mae Zach Clark wedi rhoi y cychwyn perffaith i'r ail hanner i'r Fflint. Croesiad hyfryd gan Tyler Garrett. A Zach Clark, wel, gath o hat-trick yn ei gêm gyntaf i'r Fflint. A wedi cael gôl yn ei ail gêm. Wel, yn disgyn i Uchafbwyntiau chydig y le flaen. Uchafbwyntiau. Bas hyfryd. Tuag at Clark. A mae Clark yn cael ei lorio. A Mr Williams ddim yn oedi cyn pwyntio at y sbotyn. A Billy Kirkman yn gweld cardyn melyn. Clark yn cael ei dynnu lawr. A dim dwywaith gan Mr Williams. Bo honna'n gic o'r sbotyn. Uchafbwyntiau yn erbyn Matthew Turner. Oddi ar y postyn, ond i gefn y rwyd. A mae Jean-Louis Uchafbwyntiau yn rhwydo ei 4edd gôl o'r tymor ac yn rhwydo 4edd gôl y Fflint o'r pnawn. Harrison. Hughes. Cafanan troi. Bel ar draws y canol ac yn disgyn i Brandon Diaw ar y postyn pella. Y bel ar draws, heibio i Ben Hughes ar y postyn agosa, ond mae yna oedd Brandon Diaw efo trw dydd ar y postyn pella i rwydo 5ed gôl Fflint o'r pnawn.